الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد ولد آدم أجمعين. وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Лераме бусалба вежарий, лераме бусалба вежарий, таханлера хьехам, иншааллахӀ, таханлера дийцар вай хир ду вай да Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀакхалхарх, цунна тӀаьххьалера дахар миноташах лаьцна. ХӀунда аьлча вайна хӀоранна хаа а хаьа, вешан бух, вешан хьадаьлла долуш волу, массо а дуьненна мел долу адам хьадаьлла долуш ду бух Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан кхалхар муха хилла, ца хуучарна вайна довза а девза, довзачарна и карладала. Иштта хӀара хьадис пайхамарх, Ӏалайхиссалам, дийцина ду хӀара: إن آدم عليه السلام لما حضره الموت قال لبنيه: أي بني، إني أشتهي من ثمار الجنة. Вай да Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша кхалха герга хиллачу хенахь, цо элира шен доьзале, кӀентий хьагулбина, цо элира: إني أشتهي من ثمار الجنة, ялсамани чуьра стоьмашка хьашт вара ша, уьш дезаш вара-кх ша. فذهبوا يطلبون له. Цунна и стоьмаш лаха арабевлира цуьнан кӀентий, яъни шайн дас бохург кхочушдархьама, шайн дена лууш дерг кхочушдархьама, кӀентий шаьш дика кӀентий хиларна, шайн дена Адамана, Ӏалайхиссалам, цунна и стоьмаш хьовса арабевлира. Царна массарна а хаьара ялсаманин стоьмаш шаьш дуьнен чу карор боцург муха карабо. Дуьнен чохь ма яц ялсамани, эхартахь йолу ялсамани, уьш кхачалур бацара кху дуьнен тӀехь. ХӀетте а шайн дена и еза аьлча, и йоццушехь а лаха бахара уьш. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьргахь чӀогӀа хьашт хиллера, цунна дезанера уьш, цунна муха дезар дацара уьш, цу ялсамани чохь Ӏий а Ӏийна, цу чуьра араваьккхина ма ву Адам, Ӏалайхиссалату вассалам. فاستقبلتهم الملائكة, маликаш дуьхьал кхийтира царна. ХӀорш арабевлла боьлхуш болуш, маликаш дуьхьал кхийтира царна: ومعهم أكفانه وحنوطه ومعهم الفؤوس والمصاحف والمكاتل. Царна маликаш дуьхьал кхийтира, цара элира, цаьргахь марчо дара, цаьргахь и дӀахьарчо кечдина марчо дара, тӀаккха цаьргахь метигаш, белаш яра, цаьргахь тускарш дара. Маликаш дуьхьал кхийтира царна. نص الحديث, хӀара хьадис иштта хьадеана, яъни, хӀара Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан кхалхар, цуьнан дӀаволлар, адамаш вайна Адам тӀаьхьенна муха ду хаийта, Дала адам куьце а даьхна, дохкуьйтуш маликаш дара цига. فقالوا لهم, оцу маликаша оцу берашка элира: يا بني آدم ما تريدون وما تطلبون؟ Шуна хӀун лаьа шу, хӀун лоьхуш ду, шу стенга доьлхуш ду аьлла, оцу маликаша элира цара: قالوا أبونا مريض, тхан да могуш воцуш вара, тхан да цомгуш вара. فاشتهى من ثمار الجنة, ялсамани чуьра стоьмаш, уьш дезаш, уьш дуьйцуш вара иза, цунна лаха арадевлла-кх шаьш. قالوا لهم ارجعوا فقد قضي قضاء أبيكم. Хьадуьллу шу юха гӀо, шун ден хан чекхъяьлла аьлла. Оцу маликаша элира. فجاءوا فلما رأتهم حواء عرفتهم. Уьш хьакхаьчча, Адам волчу, Ӏалайхиссалам, и маликаш хьакхаьчча хенахь, Хьаваана девзира уьш, فلاذت بآدم, Адамна тӀаьхьадира Хьава, Ӏалайхиссалам. Адам, Ӏалайхиссалам, цунна тӀаьхьадира Хьава, فقال: إليك، إليك عني. ДӀаяла шена, дӀаяла шена, элира Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам. فإني إنما أوتيت من قبلك. Хьо бахьанехь кхаьчна ву ша кху лаьтта. Яъни шен хӀусамнене Хьаваэ боху цо, ахь хьехар а дина ялсамани чу, ахь тӀе а хьехна, шена баа мегаш боцуш болу диттан стом кхаьллина, цу бахьанехь Дала лаьтта охьавоссина вара ша, ма баа аьлла болуш болу стом, ахь хьехар а дина, ахь тӀе а хьехна биънера ша, إليك عني, дӀаяла шена, генаяла шена. خل بيني وبين ملائكة ربي تبارك وتعالى. Беркате, сийлахь, лекха хир волчу АллахӀа бахкийтина болуш болу маликашний шений юкъе ма йола, дӀаяла шена новкъара, элира Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам. فقبضوه, цара цуьнан са хьаийцира оцу маликаша. وغسلوه, цара лийча а вира иза, оцу кӀентаршна га а гуш маликаша лийчийра иза. وكفنوه, цара цуьнан марчо хьарчийна дӀахьарчийра. وحفروا له, цара цуьнан каш даьккхира. وألحدوا له, оцу каш чохь цуьнан лахьт а даьккхира оцу маликаша. وصلوا عليه, цунна тӀехь докъа ламаз дира оцу маликаша. ثم دخلوا قبره, цул тӀаьхьа цу каш чу а диссира уьш, فوضعوه في قبره, цу каш чохь иза лахьти чу а виллира цара, ووضعوا عليه اللبن, оцу каш чохь цунна кибарчигаш олу-кх вай, еттина, аьлча, поппарх йина йолу кибарчигаш, уьш чу а ехкира цара цунна, لبنة, кибарчиг олу цунах вай. ثم خرجوا من القبر, цул тӀаьхьа каш чуьра хьаладевлира уьш, ثم حثوا عليه التراب, цу тӀе латта хьаькхира цара оцу каш тӀе, ثم قالوا, оцу маликаша тӀаккха цу кӀенташка элира, теш болу дела, кӀенташна га а гина цара, дӀа муха волуш: يا بني آدم, хӀай Адам бераш, هذه سنتكم، أي طريقكم, хӀара шун некъ бу шун. Яъни кхул тӀаьхьа дуьйна шуна хуур ду, стаг шайн дӀа муха вала веза. АллахӀа шаьш иштта дахкийтина дара, шуна хӀара дӀа муха вала веза, стаг дӀа муха верзо веза, гайта Ӏамо. ХӀетахь дуьйна Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, вай да дӀавоьллинчу дийнахь дуьйна вайна Ӏамийна маликаш, АллахӀ Дала дахкийтина хир долу. Оцу маликаш Ӏамийра, вай кхидӀа цул тӀаьхьа Адам тӀаьхье дӀа муха бохка беза. Вайн билгал деза хьадисо. Хьадисо вайн дуьйцу, вай да Адам пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кхалха герга хиллачу хенахь, цо чӀогӀа цуьнга хьашт хилар, цуьнан безам хилар, юханехьа ялсамани чу ваха. Ялсамани муха хир яц цуьнга, цуьнан безам муха хир бацара, цу ялсамани чуьра хьавеана хилча, оцу ялсамани чохь цхьа йоьхна хан цо яьккхина дела, оцу ялсамани чуьра стоьмаш дууш, шена луъучу агӀор, шена луъучу меттера. И цхьа меттиг йоцург, цхьа стом боцург ма баъ аьлла бацара цуьнга, и стом хьавас тӀе а хьехна, ахь шайтӀано Ӏеха а вина, и стом биира цо. Адам пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна кхалхар гергахьа, цунна ялсамани езар гойту вайна оцу хьадисо. Оцу ялсамани чӀогӀа хьашт хилар гойту, цуьнан кӀентий дика бераш хилар гойту, хӀунда аьлча шайн дена хьашт хилла, шайн дена и стоьмаш дукха деза аьлла, цуьнан кӀентий баханера и лаха, царна хаа хаьара, оцу лаьтта букъа тӀехь ялсаман стоьмаш шайна цкъа а карор доций. Шайна хуушехьа, шайн ден омрун муьтӀахь хилархьама, уьш баханера шайн дена Адаман, Ӏалайхиссалам, могуш воцуш хилла волу, цомгуш воцуш волу шайн дена цо лоьхуш дерг карадой хьовса. Яъни бахана бацара уьш цу тешаш шайна карор ду аьлла. Делахь, уьш баханера шайн ден омрун муьтӀахь хилла, дагахь балам шайна ца хилийта, лехам бийхира, ца карийра кхуза. Вай муха хуьлу, вешан стаг цомгуш хилча, массо а метте дарба лоху вай, массо а метте цунна томе довла хьовсу вай, делахь баьхьанаш вай кхачийча, дагахь балам ца битархьама, вайга далуш дерг-м дира вай, цул тӀаьхьа дерг АллахӀехь ду-кх иза. Иштта цуьнан кӀентий суннат ду иза вайн. Яъни вай фитрат, вай Дала чу ма-кхоллара, вай хьа ма-кхоллара Дала, хӀокху дуьнен чохь вай дехачу хенахь, хӀетахь дуьйна шайн цомгуш хилла волу дех къинхетам а бина, шайн ден дарба лаха арабевллера уьш, цунна дезаш долу стоьмаш царна карор долуш дацара, царна дуьхьал кхийтира маликаш. ХӀокху хьадисо юха а хоуьйту вайна, маликаш адам куьце Дала йиш йолуш дуй. Адам куьце а даьлла, маликаш хьадогӀуш дара. Юха хӀокху хьадисехь хӀун пайда хуьлу вайна? ТӀаккха вай нана эр ду вай, Адам пайхамар, цунна нана ю вай, бусулба адамаш, лаьтта тӀехь мел долу бусулба, керста, кӀай, Ӏаьржа, лекхий, лоху, массо а къаьмнаш чохь мел долу адам, оцу шина адамах хьадаьлла ма ду, Адам, Хьава. Адам, Ӏалайхиссалам, кхелхачу хенахь, хӀокху хьадисо вайна юха билгалдира, Адама дӀакхалха герга хилча, и маликаш хьакхаьччу хенахь, Хьаваъна бевзинера уьш. Яъни маликаш девзинера цунна, са эца даьхкиний хууш. И Хьаваъ цунна тӀаьхьадира, и тӀаьхьадира бохург ду, но цо хьехар дархьама. Хьехар а дина, Адам пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ялсамани чуьра аравоккхучунна цо хьехар муха дира, и санна юха хьехар а дина, шен хӀусамда цунна тӀехьехархьама. ТӀаккха вай пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхечу хьадисехь билгал ма дина, цхьаллиг цхьа пайхамар са оьцуш дац, цаьргара пурба даьккхиний бен. Иза и пурба мала валахь, кху дуьнен чохь вахвелла, ваха лаьа хьайна алалахь аьлча санна, тӀехьехаенера Хьава. Цо элира: «ХӀан-хӀа, шена АллахӀа шен дахкийтина долу маликашна юкъе ма йолу. ХӀай шен хӀусамнана, хьо бахьанехь кхаьчна ву ша хӀокху лаьтта, хьан дӀаяьлла шен новкъара», элира цо. Цул тӀаьхьа хӀокху хьадисо вайна хӀун хоуьйту? Оцу маликаша цуьнан са хьаэцначул тӀаьхьа адам кечдан муха деза велча? Лийчо дезара, хьалха цара са хьаэцначул тӀаьхьа хӀун дира цунна? Лийчийра иза. Иза массо а адам дӀакхелхинчул тӀаьхьа цунна цуьнан са дӀадаьлча, лийчо дезаш хилар. Вай хӀетахь дуьйна, вай Адам, вай да хилла волуш волу Адам, и дӀакхелхинчу хенахь Дала маликаш дахкийтина адамийн куьце а девлла. Цаьргахь белаш, метигнаш, марчо а долуш, уьш иштта хӀунда даьхкина? Царна Ӏаморхьама адамашна, хӀетахь дуьйна вайна хӀокху хьадисо хӀун хоуьйту, бел хилли, метиг хилли, Адам АллахӀ Дала кхоьллинчхьана, лаьтта адамашна, «وعلم آدم الأسماء كلها». АллахӀа массо а хӀуманна цӀераш ма Ӏамийнера Адамна. Иза Адамна, цуьнан берашна, Дала дуьнен чу кхоьллинчхьана бел хӀун ю хууш хилла, метиг хӀун ю хууш хилла, ор даккхар Дала Ӏамийна царна. Маликаш даьхкина, Адам пайхамар дӀавуллуш Дала вайна суннат билгалдина, вайн некъ. Яъни, вешан стаг велча дӀа муха вала веза, вайна хаийта АллахӀ Дала билгалдина вайна. Мичахула шен маликаш дахкийтина, вай дуьххьара хир долуш долу адам ма ду Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, вай бух, вай да ма ву иза. И дӀаваллар Дала, и дӀавуллуш Ӏамийра цуьнан берашна, хӀара ду шун суннат ма элли маликаш. Иза вайна юха цо хоуьйту, лийча а вира цара иза, марчо хьарчийра цара цуьнан, каш а даьккхира цара. ХӀорш цуьнан доьзалш хьоьжуш болуш цу маликаш дечуьнга. Цара иза каш чу а виллира, лахьта а даьккхина, цу лахьти чу нисвина, вайн стаг дӀавуллучу хенахь санна. Цунна дуьхьал кибичка йиллина, поппар кибичка. Цул тӀаьхьа оцу каш тӀе латта а хьаькхна, уьш дӀабахара, цара элира, Адам бераш Ӏамош: «يا بني آدم, хӀай Адам бераш, هذه سنتكم، أي طريقكم. ХӀара шун некъ бу. Яъни, шун некъ бу хӀара адам дӀадолларехь. Иштта дӀадолла дезаш ду хӀара адам», аьлла, оцу маликаша Адам берашна Ӏамийра. ТӀаккха хьалха-хьалхарчара тӀаьхьарчаьрга дӀа а луш, хьадеана долуш ду. Адам, Ӏалайхиссалам, цунна тӀера дуьйна суннат дуй, стаг велча лийча вар, марчо хьарчадар, каш чу виллар, докъа ламаз дар. Иштта, хӀокху хьадисо дуккха а пайданаш гойту вайна, пайхамарша, Делан салам хилла царна, уьш дӀабоьхкина суннат хӀора шарӀехь стаг иштта дӀаволла везаш хилар суннат гойту вайна. Тахана дуккха а дуьнен тӀехь бес-бесара хилф бевлла хӀокху суннатана. АллахӀ Дала Адам кхоьллинчхьана, Мухьаммаду, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна ма-Ӏамадара долуш долу суннат тӀера дӀаваьлча, элчан суннатех, Дала вайна Ӏамийна суннат тӀехь, некъа тӀехь ца хуьлу адам. Масала, масане нах бу, дечиг аннаш юккъе вулли стаг, гроб эр ду вай, цу чу дӀавуллуш, эрна харжаш еш цунна, масала, еза гроб чу оьций, цу чу вуллуш, я цхьа кхечу кепара дӀавуллуш, вай хӀокхахь ма-дийццара, шен вала ма-веззара, суннатехь ма-гайттара стаг дӀа ца воьлча, пайхамаран нийсонан тӀехь ца хуьлу вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу нийсонан тӀехь хилийта, Дала шен маликаш даьхкийтина, вай да Адам, Ӏалайхиссалам, и дӀавуллуш Ӏамадира, цу маликаша хӀун элира: «يا بني آدم، هذه سنتكم». ХӀара ду шуна шун суннат, хӀара бу шуна шун некъ, адам дӀадолларехь. ТӀаккха масане тахана хӀокхул йоккха гӀишло йой, цу чу дӀавуллуш, масала, цхьа хьала гӀишло йой, юха цу чу дӀавуллуш, я, масала, цига цхьа хӀума кхоьхьуш, каш тӀе, я каш чохь, масала, тӀулгех йой, оцу тӀулга юккъе вуллуш, дечигах йой, дечиг гроб йой, цу чу вуллуш, бес-бесара керста наха, адамаш шайга-шайгара юхадаьхна, я хьаоьцу дакъа дагош, бес-бесара белхаш лелийна, тӀаккха Индехь, масала, дага а дой, дакъа хи чу тосуш, я кхин-кхин адамаш къаьмнаш ю, масане дуй, бес-бесара стаг шайн дӀаволлар, дӀаваккхар веллачул тӀаьхьа. Лелош долу хӀума цхьа склеп йина цу чу виллар, уьш шадерш а адамаш шайгара шайтӀано хьаьхна юхадаьхна хӀуманаш ду. Амма АллахӀ Дала вайна хьеха а хьехна, вай тӀе а хьеха, вай дан дезаш долу хӀума Адаман тӀехь, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьагайтина, и хӀун ду аьлча, лийча вар, докъа ламаз дар, марчо хьарчадар, и стаг каш чу дӀаволлар. Иза адамийн дегӀан хьакъ ду, иза лаьтта дӀадалале хьалха вай цунна тӀехь кхочушдан дезаш. Лийча вар, марчо хьарчадар, докъа ламаз дар, оцу каш чу дӀа а воьллина, цунна тӀе латта хьакхар. Вайна Ӏамийна, лахьта даккхар, цунна дуьхьал кибирчиг хӀоттар. Иштта цу хенахь дуьйна цхьацца бес-бесара коьчаллаш хилар лаьттахь. Вай ма-аллара хьалха, бел ерг, метиг ерг, кхин йолу хӀума адамна Ӏама а йина Дала, хӀетахь дуьйна бедар ерг, кхин ерг, массо а хӀума царна евзуш, хууш хилар билгалдоккху вайна оцу хьадисо, тӀаккха тускар хилча, метиг хилча, бел хилча, уьш хӀун ю хууш хилча, церан цӀераш хууш хилча, марчо хӀун ю хууш хилча, кӀади хилча, оцу кӀадинчу марчо дӀа а хьарчийна дӀавуллуш хилча, эцу Ӏаш долчу адамаш девзаш долу хӀуманаш ду уьш, АллахӀ Дала Адам кхоьллинчу дийнахь дуьйна, وعلم آدم الأسماء كلها. Адамна Дала массо а хӀуманан цӀераш ма Ӏамийна. Иза духарш дан хиъна царна, дӀо цхьаболчара ма-дийццара, берзан бевлла лелла бац Адам, Ӏалайхиссалам, лаьттахь верзан ваьлла леллий, уьш тӀекхоьллина хӀуманаш ду уьш. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьтта тӀе охьавоссийчхьана Дала шен духар хӀун ду Ӏамийна, Ӏаврат хӀун ду Ӏамийна, метиг хӀун ю Ӏамийна, бел хӀун ю Ӏамийна, и хьекъал долуш, кхетам болуш, кхоччуш хир долу адам долуш, пайхамар волуш хилар Дала хьадисашкахь, аяташкахь дуккха билгалдаьхна, юха хьадисо чу даьккхи вайна. Цу хенахь бел хилар, метиг хилар, кхин бес-бесара хӀуманаш адамашна евзаш хилар, марчо хьарчош хилар, духар царна девзаш хилар, духарш цара лелийна, тӀаккха иштта хӀуманаш билгалдоккху вайна хӀокху хьадисо. ТӀаккха иштта вай лардина, Адам-пайхамар ма элира, шен хӀусамнениг дӀаяьллачу хьо бахьанехь кхаьчча ша кхуза бохург, тӀаккха вайна шен дагавалар Адамс ша кхелхачу хенахь Хьаваах ца дира. ТӀаккха Хьаваах дагавалар цунна ца дира цо, хӀунда аьлча и Хьаваах дагаваьлча, дӀогахь ялсамани чохь шена хилларг дага а деана. Цундела вайна тӀехь ду, хӀай лераме бусулба нах, стаг ша цхьа доккха хир долуш долу хӀума дечу хенахь, накъостех, хьекъал долчарах, дикачу нахах дага а волуш и дар хоуьйту вайна оцу хьадисо, Адама шен хӀусамненах эццахь дагахь ца велира, шен валар гергахь, шен валар тӀедеанчу хенахь. Иштта кхалхар хилира вай да Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, веза хир волчу Дала вай кхалхарна гергахь ла илахӀа иллаллахӀ бохуш, Дела цхьаъ вар тӀехь далар лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.